Facebook. Agora, el na Spanha, el ta kria un redi na Facebook, modi ki el ta riprizenta nhos? Modi ki el ta skuta nhos prublemas? Purtantu, el ka sta priparadu. Nu ta dizafia-s, nu ta dizafia-s tudu kes konkurentis, ka nha konkurentis, ma N ta dizafia-s ma a partir di 25, si es ten umildadi, toki nu konvida reunion pa asenbleia munisipal pa es bai pa es xinta la, si es kre partisipa, ten un spasu di tenpu, es ta bai, mas komu munisipi i non komu nho riprizentanti. Anos, toki nu ta fla kuzas, nu ta fla ku propriedadi. Pamodi nu ten siguransa, nos nu sta priparadu, nu konxe Santa Katarina, nu konxe prublémas di Santa Katarina, pur isu ki nu ta anda tudu Santa Katarina ku kabésa libantadu, pamodi undi nu bai nu tene óbras pa tudu Santa Katarina, é ka sô pa Somalia, é ka sô li na Ribera da Barka, kuzê ki es ta ben fla li na Ribera da Barka? Nu traze delegason munisipal pa Ribera da Barka. Nu faze rikualifikason di orla marítima pa Ribera da Barka. I na kes prósimu anus, N ten serteza ma Sinhor Prizidenti ta ben fla grandes obras ki inda nu tene pa Ribera da Barka, pa nu transforma Ribera da Barka numa grandi vila. Sima nu tene gosi un sidadi atraenti, nu ta transforma Ribera da Barka numa grandi vila ki ta traze gentis di praia, Di tudu Ilha Santiagu pa ben pasa li na Rubera da Barka. É kel-li ki nu ta transforma-l i nos nu ten vizon. Dja nu ten dadus, nu ten rezultadus li na Rubera da Barka. Kel otus kandidaturas es ka sta priparadu. Es tudu nu ta fla-s, nu ta dizafia-s i nos nu ta kontinua pa más 4 anus. Ki emigranti ka ten lugar na Santa Katarina. Santa Katarina di Santiagu. Má li, ami é badiu tanbê. Ami, nha sangi é di tudu Kabu Verdi. Ami é sanpadjudu, ami é badiu. Ami é di Mai, ami é di Bovista, ami é di Santiagu, ami é di Sal, ami é di Fogu. N ten família na tudu kau, na Santu Anton, na Son Nikolau, ami é Kabu Verdi. Badiu di Somada, dja nhos odja kuzê ki un algen, nen ka pa prizidenti di Kanbra, pa prizidenti di Asenbleia, kuze, si ka tinha imigranti na Somada, dja es moreba moku. Pamodi tudu obra, kes prédiu ki sta na Somada, é so imigranti ki faze. Go kel ga omi la, kel omi la ki sa ta papia, N ka konxe-l i nen N ka kre konxe-l. E kria pé na txon. El nunka e tinha kuartu banhu kantu era mininu. El e ta kokoba na lata, el e ta pidiba kumida pa li pa la sima tudu nos kabuverdianu ta pidi. Ma imigranti ki sai di ki sai di Kabu Verdi, imigranti ka sai di Kabu Verdi pa ben vivi na stranjeru, imigranti ben sai di Kabu Verdi pa djuda Kabu Verdi. Imigranti é un aposta di un joven ki odja ki Kabu Verdi Somada ka ten nada di da Somada, ka ten nada di da fidju Somada, Somada nada ka ten, Somada nada ka ten, Somada, Ribera Baka nada ka ten, nada, nhos sabe kuzê ki é nada? Nada ka ten, si kapital di praia ka ten nada di da joven konta más go Somada ku Ribera Baka inda pior. Pa el abri boka pa el fla ki imigranti ka ten spasu. Pamodi imigranti ta sta na Facebook. Pamodi, odja, odja ignorância mo li man. Kel-la ki algen ki nhos ta pensa vota nel, mo algen di Somada, li go ki N ta odja algen di Somada, go nu ata odja. Kaba N ta papia un kuzinha, bo N ka kre faze es vídeo li longu. Katarina. Santa Katarina di Santiagu. Ma li, ami é badiu tanbe. Ami, nha sangi é di tudu Kabu Verdi. Ami é sanpadjudu, ami é badiu. Ami é di Mai, ami é di Bovista, ami é di Santiagu, ami é di Sal, ami é di Fogu. N ten família na tudu kau, na Santu Anton, na Son Nikolau, ami é Kabu Verdi. Badiu di Somada, dja nhos odja kuzê ki un algen, nen ka pa prizidenti di Kanbra, pa prizidenti di Asenbleia, kuze, si ka tinha imigranti na Somada, dja es moreba moku. Pamodi tudu obra kes prédiu ki sta na Somada é so imigranti ki faze. Go kel ga omi la, kel omi la ki sa ta papia, N ka konxe-l i nen N ka kre konxe-l. E kria pé na txon. El nunka e tinha kuartu banhu kantu era mininu. El e ta kokoba na lata, el e ta pidiba kumida pa li pa la sima tudu nos kabuverdianu ta pidi. Ma imigranti ki sai di ki sai di Kabu Verdi, imigranti ka sai di Kabu Verdi pa ben vivi na stranjeru, imigranti ben sai di Kabu Verdi pa djuda Kabu Verdi. Imigranti é un aposta di un joven ki odja ki Kabu Verdi Somada ka ten nada di da Somada, ka ten nada di da fidju Somada, Somada nada ka ten, Somada nada ka ten, Somada Ribera Baka nada ka ten, nada, nhos sabe kuzê ki é nada? Nada ka ten, si kapital di praia ka ten nada di da joven konta más go Somada ku Ribera Baka inda pior. Pa el abri boka pa el fla ki imigranti ka ten spasu. Pamodi imigranti ta sta na Facebook. Pamodi, odja, odja un ignorânsia mo li man. Kel-la ki algen ki nhos ta pensa vota nel, mo algen di Somada, li go ki N ta odja algen di Somada, go nu ata odja. Ka, kaba N ta papia un kuzinha, bo N ka kre faze es vídiu li longu. N ka kre faze es vídiu li longu, pamodi omi li dja pon ku ganda vu, pa N ka, N sabe N tomaba kafe, N ka toma kafe, N sa faze li un jijun pa N ka vumita del. Nhos odja. El ta kria un redi na Facebook. Modi ki el ta reprizenta nhos? Modi ki el ta skulta nhos prublémas? Purtantu, el ka sta priparadu. Nu ta dizafia-s! Nu ta dizafia-s! Tudu kes konkurentis é nha konkurentis, ma N ta dizafia-s. Má, apartir di 25, si es ten umildadi, toki nu konvida Odja! reunion pa asenbleia munisipal pa es bai pa es xinta la, si es kre partisipa, ten un spasu di tenpu, es ta bai, mas komu munisipi i non komu nhos reprizentanti. Ael é tantu buru, é fla ki imigrantis Si kre partisipa, imigranti di Somada, nhos é, kel-li, el-li, kel-li N ka ten palavra pa N fla algen di Somada. El fla imigranti badiu di fóra di Somada ki si kre partisipa na Somada, el ka ten ki konkore, el ka ten ki faze nada. El ta, el é pa el ba xinta pa el obi kes palhasu móda el buru, ma komu un munisípiu. Abo, ómi li é ton buru ki si abo imigranti ka pode partisipa na asenbleia. Ago imajina, asenbleia di Somada ago é kuzê, nho Deus? Imigranti ten más dinheru di ki Kanbra Munisipal di más di ki Kabu Verdi, omi. E fla ki imigranti ta xinta komu munisipiu, ka komu imigranti go. El, si imigranti di Somada faze grevi, fitxa porta, ka manda ninhun dinheru pa nada, ka, ka para obra, para tudu, N odja kuzê, mo ki nhos ta vive. Ki inpostu ki nhos ta kobra? Ha? Ki dinheru ki ta surkula? Ki dinheru ki família ta ba kunpra medikamentu? Sabendu ki nhos di kanbra, ago kanbra di as, nen asenbleia di nasional ka ta sirvi pa imigranti, agora go É pikino, nen ka, é di Kabu Verdi é pikinoti pa imigrante, nos é 1.2 milhon. Agora un omi di kela ta abri boka, kel é un pulitiku ki nu tene na Kabu Verdi. Nhos odja ki imigranti é pa ba xinta, imigranti ker dizer, bo ki ta faze konstruson, bo ki ta da mon di obra, bo ki ta paga midikamentu, bo ki ta paga skola, bo ki ta paga pa, pa covid 19, nos ki da kumida, nos ki faze tudu kuza, ki ta manda karu, ki ta manda ias, ki ta da transporti, ki ta faze tudu kuza dentu Somada, ki ta paga tudu kuza. Imigranti é un imigranti di Somada é un bosta pa guvernantis di Somada. Kel-li é pa nhos odja valor ki nhos ten. E fla ki pa imigranti ba xinta komu munisípiu, ka pode xinta komu un reprizentanti di munisípiu. Imigranti ten más skóla ki es. Imigranti li bu ta atxa dotor, advogadu, injinheru. Somada nton ka ten ningen di Somada formadu na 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 injinharia, na advogasia, profesor na stranjeru, médiku i i i ekonomista i kon konselheirus di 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 konta bankarius. Nton Somada nton algen di Somada nton ta imigra ta fika modi ma pior ki es dentu di ribera la na Somada. Ha? Mo, mo eli, si emigranti, si ka sai partidu di denti di emigrason pa ba toma Kabu Verdi, Nhos odja kel diskursu la. Kel diskursu la signifika.